Ar re-mañ zo 12 hañ. Hag an tad bremañ 'n doa kavet Ok, pogi me sav ivez. Pa c'halve e wreg e plas anezhañ o dit eh deus amañ 'ta mamm an 12. Oh, mais dis donc, n'eo ket traoù da glevet oa me sav. Hag an nevez on pedet dont da veilhañ da di an amezeien hag Bon, echu an abadenn ha poent mont d'ar gêr, met ar merc'hed ouzoc'h penaos eo, hep pezh marvailh oa, fin ebet, fin ebet. Ha Yann eo a c'hell mont d'ar gêr, pezh zo, c'hoant kousket dezhañ. Aet eo d'ar gêr, mamm an 12. Ya, ya, kea atav, me n'en gavo ivez mab ar c'hwec'h. Tad ar c'hwec'h. Tad ar c'hwec'h, ya.